إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتمتعوا بما أحل لكم من الطيبات، واشكروه عليها بالقيام بطاعته، فإن الشكر سبب للمزيد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واجتنبوا ما حرم عليكم من المطاعم والمشارب لعلكم تفلحون، فإن الله لم يحرمها عليكم إلا لضررها، ولو كانت خيرا ما حرمها عليكم، فإن الله ذو الفضل العظيم، فلم يحرم عليكم إلا ما فيه ضرر في دينكم أو دنياكم أو فيهما جميعا. قال تعالى في وصف نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Лераме бусалба нах, лекха, сийлахь волчу АллахӀ Делах кхерар вай декхар ду шуна. Баккъала вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду вай дахарехь. АллахӀ Дала вайна бӀаьргашна хьагуш долуш долу мел кхоьллина долчу ниӀматаш юккъехь хьанал динарг ду вайна, хьарам динарг ду вайна. Дуккха а хьанал дина долуш долчу хӀуманашца пайда эца йиш йолуш ду вай. Дуккха АллахӀ Дала боккха дика болх бина вайна хӀокху дуьнен тӀехь хӀуманаш дуккха а хьанал дарца. Оцу Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманаш тӀе вай ца кхийдича, АллахӀа дуккха хаза цӀена хӀуманаш, дика хӀуманаш хьанал дина лаьтташ ду вайна. Уьш лело бакъо ю вай, дууш дерг хила иза, молуш дерг хила иза. Далла хастам беш, Далла шукар деш, АллахӀана муьтӀахь хиларца, оццул долуш долу диканаш вайна Цо хьанал дарца, Цо вайна дуккха а хӀуманаш магадарца, Далла хастам беш, хастаме лайш долуш, АллахӀана муьтӀахь долуш, хьанал долчуьнца бен, хьанал дерг бен лела ца деш, хьолехь хила дезаш ду вай. Дала Къуръан чохь вайга кхойкхуш боху: «يا أيها الذين آمنوا», ва Шех тешнарш, ай, иман диллинарш, боху Цо вайга кхойкхуш: «كلوا من طيبات». Дуучунах хьанал дерг бен ма даа, цӀенниг даа. Дууш дерг цӀенниг бен ма даа, хьанал дерг бен ма даа, «ما رزقناكم», оха шайна деллачух, ша шайна деллачух хьанал дерг, цӀенниг бен ма даа. «واشكروا لله», иштта и цӀенниг ша шуна хьанал дарца АллахӀана хастам бе. «واشكروا لله», хастаме лайш хила, «إن كنتم إياه تعبدون», АллахӀана шен бен Ӏибадат деш доцуш шу лайш далахь, АллахӀана шен Ӏибадат деш лайш ма ду шу, Цунна шен бен Ӏибадат ца деш лайш ма ду шу. Цундела АллахӀана хастаме лайш хила дӀахӀитта. Цуьнан маьӀна хӀун ду, лераме бусалба нах? АллахӀ Дала вайна дихкина хӀуманаш ду хӀокху дуьнен тӀехь. Дууш долчух ду, молуш долчух ду. Дихкина бохург хӀун ду, кегийнаш кхетийта олу вай, фабот, ца магийна, хьарам дина, хӀара хӀума мегар дац аьлла хӀуманаш ду тахана. Дала Къуръан чохь пайхамарш буьйцучу меттехь: «ويحل لهم الطيبات». Хьанал, цӀена дерг хьанал дина ша боху вайна. ЦӀена дерг. Шегахь боьхо йоцуш дерг, цӀенниг хьанал ду шуна. ويحرم عليهم الخبائث». Боьха дерг хьарам ду шуна боху. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вайна юккъехь даьржина боьхачух доккха цхьа хӀума ду. Кегийчу нахана юккъехь къаьсттина даьржина ду иза. Вай къомехь болу лазам бу и вай дехачу меттехь. Тахана, أيها المسلمون، أيها المؤمنون بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم، Мухьаммад Дала ваийтина волчу Мухьаммадах тешнарш ду-кх вай. Кхайкхам бу вайга: «إن من الخبائث التي حرم عليكم», Дала вайна магийна доцуш боьха долчех ду-кх тахана, «على لسان نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم», вай Делан элчано шен матта тӀехула кхайкхам бинарг ду. Массо а нахе кхайкхам бинарг ду иза. «الخمر», корта бахош йолу хӀума. «وهو كل شيء مسكر». Стаг хьекъалх вохош, стаг хьайбан, хьоле воккхуш йолуш йолу хӀума ю иза. «من مطعوم», багахь кхоллуш хила йиш йолуш ю иза. «أو مشروب», я молуш хила йиш йолуш ю иза. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: «كل مسكر خمر». Массо а корта бахош йолу хӀума, иза хамар ду шуна. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумарс аьлла, على منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар хутба дина йолуш йолчу минбар тӀе а ваьлла, Ӏумарс кхайкхам бина нахе: «الخمر، أيها الناس، الخمر ما خامر العقل». Ва нах, الخمر, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу, малар бохуш долуш долу хӀума, и ша дерриге хьекъал стаг вохош долу хӀума ду шуна аьлла. Тахана вайн боккха сингаттам бу шуна. ХӀокху даханчу кӀиран чохь вайна хиънарг, вайна хезнарг, вайна гинарг ду шуна дуьйцуш дерг. Вай кегий нах 100, 200 хир волуш, 15 шар тӀе дӀаиккхича, 25 шар оцу юккъехь болуш болу кегий нах, 100 сов, 200 гергга, корта бахош йолу хӀуманаш, церан матте дирзинарг жӀаьвнаш етташ, жӀов тухуш лелаш нах бу. И хааделла вайна. Тахана хьовсал, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, къаьсттина оцу кегийчаьрга кхайкхам бу вай. إن الخمر حرام. Вайн массарна а хууш ду тахана къегана. Цхьамме ца дийцчи, корта бахош йолу хӀума хьарам хилар хууш ма ду вайна. بكتاب الله. Къуръан чохь къегана аят деана вайна. Цхьаъ ца деана, масех аят деана вайна. Корта бахош йолу мегаш яц шуна, ва нах, аьлла. يا أيها الذين آمنوا, ва шех тешнарш, إنما الخمر, къаьркъа аьлла, хьахийна оцу меттехь. Къаьркъа аьлча цхьаверг моьттуш ву, ша коньяк ца мелчи, ша къаьркъа оцу аят кӀел ца вогӀу моьттуш. Бакъ дац иза. Ӏумарс хӀинца шен оцу минбар тӀехь пайхамар, минбар тӀе хьала а ваьлла, мохь тухуш аьлла цо: «Ва нах, корта бахош йолу хӀума ша егге, оцу аят кӀел йогӀуш ю шуна, оцу аят кӀел вогӀуш ву шуна стаг. Корта бахош йолу хӀума, корта бахош бохург хӀун ду?» Кхетийта боху вай кегийнаш, жӀов тухуш мел йолу хӀума бохург ду иза. Таблетка хила иза, маха хила иза, наша хила иза, кӀур боккхуш йолу хӀума хила иза, муьлхха хӀума хила иза. Оцу аятехь кхайкхам бу вайга беш: «Гена довла, فاجتنبوه». Гена довла, ва нах. «فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Шайна декъала хила лаахь. Шайна ялсамане езахь, гена довла иза боьхонах, боху Дала Къуръан чохь. Кхин хӀун далил деза вайна? Кхин хӀун довод деза вайна? Кхин хӀун бивайза еза вайна? И мегаш ца хилар бусалба нахана. Корта бахош йолу хӀума, стаг хьекъал чуьра воккхуш йолу хӀума мегаш ца хилар тӀехь кхин хӀун бивайза езаш ду вай? Кхин хӀун бакъо, кхин хӀун билгало езаш ду вай Къуръан чохь и аят хилча? ШолгӀа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل خمر حرام». Массо а корта бахош йолу хӀума хьарам ю шуна. «وكل مسكر حرام». Хамр аьлла деана хьадисехь, мускир аьлла деана. Мускир бохург стаг хьекъал чуьра воккхуш йолу хӀума ю иза, жӀов тухуш йолу хӀума ю иза стагана. Цундела أجمع علماء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها وقديم الزمان وحديثه. ДӀабахана болуш болу Ӏелам нах, тахана дийна болуш болу Ӏелам нах, массо а Ӏелам нехан барт хилла сецна хӀума ду иза. Цхьа Ӏелам стаг вац жӀов тоха мега аьлла. Цхьа Ӏелам стаг вац вай тарихехь, ислам динехь, корта бахош йолу хӀума, наша хила иза, таблетка хила иза, кхидерг хила иза, и мега аьлла цхьа а Ӏелам стаг ма вац. Тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай бусалба нах ма ду. Вайна тӀехьоьжуш бусалба боцуш болу нах ма бу. ТӀаккха тахана цхьа а шеко йоцуш долуш долу, фабот долуш долу хӀума вай ваьш лелош хилча, вай хӀун де боху нахе? Вай муха хӀорш дине кхайкха дохку вай? Вай хӀун кховдо дохку нахе? Ойла хӀунда ца йо вай кегийчара тахана? 100, 200 цхьана гӀалахь, 100, 200 галваьлла, корта бахош лелаш кегий молодёжь ю бохург, ма боккха сингаттам бу и. ХӀун деш ду вай? КхидӀа берш вай дийшина Ӏаш ду. ХӀунда бу уьш? Хьенан бехк бу иза? ХӀунда ца кхоьру и кегий нах вай Делах? ХӀунда ца царна ислам дино, корта бахош йолчу хӀуманна дӀадаханчу заман чохь, пайхамар волчу заман чохь хӀун деш хилла? Корта бахош волу стаг шайна юккъехь гучуваьлча, хьалоций Ӏедало, цу заман чохь хилла долу элчан Ӏедало, Ӏалайхиссалату вассалам, 40-зза букъах шад тохий и стаг вагош хилла. Цуьнан букъ багош хилла, лазош хилла иза. Штраф хилла цунна иза. Юха цул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, паччахь веанчу хенахь, бусалба нехан урхаллера амир дӀахӀоьттинчу хенахь, нах дукха ловзабойла оцу къаьркъанца, оцу корта бахош йолчу хӀуманца, хӀун дича хӀун хир дара техьа, хӀун дича хӀара нах совцо бара техьа, царна хӀун таӀзар хӀоттор дара техьа, хӀун штраф хӀоттор яра техьа аьлла, шен накъостий гулбина Ӏумарс, радияллаху Ӏанхум. فاستشارهم, церах дагаваьлла иза. في عقوبة تكون أردع للناس الفاسقين. И боьхалла шайгахь йолуш болу, Далла Ӏеса болуш болу нах уьш хӀун дича юхатохур бара те? Уьш хӀун дина юхабохур бара те аьлла, ойла йина цо. ХӀунда аьлча юкъара хьал талхош нах бу уьш. Адамийн хьал, общество йохош нах бу уьш, шаьш бахьана долуш. ГӀо цӀе йоккхуьйтуш нах бу уьш, ислам дин хьайбаний хьоле бойла нах бу уьш. Ӏабдурахьман бин Ӏауфас элира боху тӀаккха, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «أخف الحدود 80», аьлла. Шена кхин 40 тӀетоха деза аьлла хета цунна таӀзар. ТӀаккха Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, и тайпа хӀума корта бахош, я таблетка кхоллуш, я кхидолу кхидерг корта хьекъалчу стага воккхуш долу хӀума шайна билгалдаьлча, и тайпа стаг каравеачи, хӀун деш хилла цо? ТаӀзар деш хилла цо, вуьтуш ца хилла цо, Делан хьад ю хӀара олий. АллахӀана доза хадош стаг ву хӀара, дозанал дехьаваьлла стаг ву хӀара олий, и стаг хаза нехан санна букъ багош хилла цо цуьнан. ТӀетоьхна цо и таӀзар. МаьӀна хӀун ду цуьнан? هذه عقوبة شارب الخمر في الدنيا. Иза дуьнен тӀехь долу таӀзар ду оцу стагана, штраф ю цунна иза. Дуьнен тӀехь йогӀуш йолу штраф ю цунна иза, шарӀехь. ХӀунда ду иза? ХӀунда ду цунна оццул таӀзар? ХӀунда вагош ву иза? ХӀунда лазош ву иза? Букъ хӀунда багийна Ӏумарс цуьнан? И боьха долу дела. Иза Делан дозанал дехьавалар долу дела. Тахана хӀунда ца кхета вай кегий нах оцунах? ХӀунда ца кхета вай кегий нах? ХӀунда хӀитто цара вай юьхьӀаьржа? ХӀокху къоман, хӀокху нахана хьалха хӀунда хӀитто вай юьхьӀаьржа? Эхь дац и кегийчу наха ойла хӀунда ца йо тахана? Кхане, хӀокху уммат кхане кегий нах ма бу. ТӀаккха тахана кегий нах жӀов тухуш дӀалелаш хилча, хӀун дина кхайкхо бохкуш кхана Ӏуьйре? Вай баккхийнаш, хьалха баккхийнаш цара лелош хилла аьлча, бехказло ма яц иза. Царна таханлера долуш долу 21 век ма ца хилла. Тахана массо а меттехь телефон хьаяьккхича, хьо муьлхха маьждиг чу вахча, хьехам ма бу беш. Цул совнаха да-нана ма ду хьан чохь, хьоьга даиман само еш, хьоьга даиман и хӀума дуьйцуш, ма хӀиттае вай юьхьӀаьржа, Делах кхера бохуш хьуна самонаш еш, да-нана ма ду хьан. Хьуна бехказло ма яц тахана хьо жима ву аьлла, кхуно воккха хилча со нислур ву, кхуно со воккха хилча толур ву баха, хьуна бехказло яц и тахана. Иза дуьнен тӀехь долуш долу таӀзар дара шуна, дӀадахана долуш долчу заман чохь, вай тарихехь, пайхамар волчу заман чохь цара хӀоттош хилла долу таӀзар, штраф яра шуна иза, жӀов тухуш болчу нахана. Эхартахь кечдинарг хӀун ду хаьий шуна цунна? Фа субханаллахӀ! Эхартахь кечдина Ӏазап ма ду цунна. فقال أنس بن مالك رضي الله عنه. АллахӀ реза хуьлийла, пайхамаран сахьаби ву иза. Цо аьлла-кх: «لعن رسول الله في الخمر عشرة». И корта бахош йолу хӀума бахьана долуш 10 стагана Делан неӀалт хила аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма доккха хӀума ду иза. И корта бахош йолу хӀума, и жӀов тухуш волу стаг ша шена неӀалт аьлла Ӏаш вац шуна иза. Цунах хьакха мел велларг Делан неӀалт кӀел воьдуш ву шуна. Пайхамара шена доӀа дина, шена неӀалт кхайкхийначех ву шуна 10 стаг, хьалаьцна-кх цо уьш багарбой вай дуьйладелча. И хӀума хьайохьуш верг, и хӀума юхкуш верг, и хӀума, и жӀов тоха церан аьтту боккхуш верг. Ша и тухуш вацахь, царна гӀо деш верг, царна улле хӀуттуш верг, ша берш хьалаьцча, 10 стаг декъа ваьхьна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьур варий цо иза, доккха ца хилча? И доккха ца хилча, 10 стаг декъа хьур варий оцу къина? НеӀалт олуш, пайхамар шен лераме матта тӀехула неӀалт олуш, Делан неӀалт хилийла цунна аьлла. Кхечу хьадисехь пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀан тоьар дара шуна, ва кегий нах, оцу хӀуманах ца кхета? ЖӀов тухуш вуй со, хӀара деш вуй со? Ас жӀов тоьхначу хенахь аьллерий?» Оьзда доцуш хӀума ма ду и тахана. И хӀума лелийчий бен, шегахь майралла йоций хӀунда ца хаьа цунна? И хӀума лелийча, нах лата дог догӀу цунна. И хӀума лелийча, зулам дан дог догӀу цунна. Хьенан кочахь оьккхур вара? Хьанна хӀун дийр дара те ша, бохучу хьоле воккхуш ерг и хӀума ма ю. Корта бахош йолу хӀума. И тоьар ма дара кхин хӀума ца хилча. Пайхамар аьлла долу хӀара хьадис тоьар ма дара, оцу хӀуманна герга ца ваха. Мудминул хамр. Оцу корта бахош йолчу хӀуманна даиман цунах кхеташ, цунах къаста ца луш, и жӀов тухуш лелаш волу стаг, ин мата, нагахь санна и кхалхахь, оцу шен хьолаций, лакъияллахӀ каӀабид васан, жаӀан Ӏибадат деш волу Делан мостагӀа, ширк деш волу Делан мостагӀа, мушрик санна кхалхар хир ду цунна, аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ца кхоьру вай цунах тахана, вежа лаьтташ, и оьзна а волуш, и жӀов тоьхна а волуш, валарна ца кхоьру и жима стаг. Валар вайга хоьттуш ду. Хийла кегий нах кхелхина зама ма ю. Хийла кегий нах дӀабахана дуьне ма ду хӀара. Ойла ца йо тахана. ФаттакъуллахӀ. ИттакъуллахӀ, айюхал муслимун. АллахӀ Делах кхера. ВаллахӀи, и де тӀедогӀур долуш ду шуна. Я лайтани къаддамту ли хьаяти. Хилла веларх со хӀинца дийна. ХӀинца со дийна валахьара, оцу Дала, пайхамар ма-бохху ма лелар вара-кх со. Ма гӀертар вацара со жӀов тухучу хӀуманна герга. Ма дика стаг хир вара соьх. Делан дика лай хир вара-кх со, Далла хастам беш. Ас жӀов ца тоьхчий, дуккха а хӀума дара-кх суна дуьнен тӀехь самукъадаккха, схьаэхо Дала хьанал дина долуш долу хӀумаш ма дукха дара суна. И хӀумаш бен лелор ма дацара ас, я АллахӀ. Дуьнен тӀе ваккхахьа со кхин а, юха а цкъа дуьнен тӀе ваккхахьа со, ма нислур вара со, бохуш, оцу зуламхочунна и дагадогӀур долуш, оцу зуламхочо и дешнаш эр долуш долу де тӀекхочур долуш ду шуна, ва лераме бусалба нах. Тоба а дой, дохко довла деза вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. АллахӀ Деле доьху вай баккъала, АллахӀ дохко довла кхетам лойла вайн. АллахӀ Дала баккъала тоба къобал дойла вай. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله واجتنبوا الخمر لعلكم تفلحون. Лераме бусалба нах, ва хьекъал дай! АллахӀ хьайбанех хьакъастийнарш, хьекъал делла, кхетам белла, диканиг хӀун ду хууш, вониг хӀун ду хууш, шайна хьекъал делла болуш болу хӀай бусалба нах, хӀай кегий нах, къаьсттина вай кегий нах! Корта бахош йолчу хӀуманах гена довла. ЖӀов тухуш йолчу хӀуманах гена довла. Бахьана хӀун ду цуьнан? لعلكم تفلحون. Шаьш декъала хилар дуьхьа. Шайна ялсамани езахь, шайна шайн эхарт тодала лаахь, ма хьийзабе. Шайн гергара нах ма хьийзабе. Шайн да-нана ма хьийзаде. Ма хӀиттаде холчу. Да-нана холчу ма хӀиттаде. Хьо хӀаллаквина ца Ӏаш, юккъера общество, юкъара хьал ду ахь талхош. فلقد وصفت الخمر بأقبح صفات في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Корта бахош йолу хӀума, жӀов тухуш йолу хӀума АллахӀ Дала уггаре боьха долуш долчу хӀуманаш цхьаьна тоьхна ду дуьйцучу хенахь. И хӀун ду уггар боьха дерг? إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. رجس من عمل الشيطان. Валеш? Корта бахош йолу хӀума жаӀаршах дӀатоьхна иза. ЖаӀар ву ю, Дела воцчунна Ӏибадат деш стаг ву-кх и, вуй? Оцунах дӀатоьхна ву иза. Кхин хӀун аьлла Дала? Рижс, боьхо ю иза. Харцо ю иза, рижс ю иза. Нажас ду и, боху маьӀна ду и. Боьха, цул боьха хӀума да дац. Корта бахош волу стаг жӀов тухуш ву со, ва воьлуш. Ша хӀун леладо ца хууш, шайтӀана хьоле вахана, иблис хилла дӀа а хӀоьттина. Со Дела ву, бохуш верг волу. Со пайхамар ву, бохуш верг волу. والعياذ بالله. ХӀунда? من عمل الشيطان. ШайтӀа ду и лууш дерг. ШайтӀано шен хьоле доккхуш ду и адам. Ша лелориг цуьнга леладойуш ду цо оцу некъаца. ХӀокхунна ца хаьа иза. Оцу некъаца шех шайтӀа деш дуй ца хаьа цунна. Ша лелош болчу некъаца. قال عليه الصلاة والسلام. Элчано хӀун боху вайга? اجتنبوا الخمر فإنها مفتاح كل شر. Корта бахош йолчу хӀуманах, жӀов тухуш йолчу хӀуманах гена довлалаш. ХӀунда аьлча массо а вонан догӀа ду шуна, аьлла цо иза. فإن الخمر مفتاح كل شر وجماع الإثم كله. Ша мел долу вон хӀума цуьнгара хьадолуш ду шуна. Ӏусман бин Ӏаффан, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Вай тарихехь Дала ялсаманица кхаъ баккхийтина элчане, عليه الصلاة والسلام, стаг ву иза. Оцу Ӏусмана дуьйцу. Цо мохь тоьхна элира боху: اجتنبوا الخمر, ва нах, корта бахош йолчу хӀуманах гена довлахьара шу. ЖӀов тухуш долчу оцу боьхах, оцу унах, оцу лазарх гена довлахьара шу. فإنها أم الخبائث. И боьха хӀуманан нана ю шуна, элира боху Ӏусмана. ТӀаккха ша цхьа хӀума дийций шуна? Элира цо: كان رجل فيمن خلا قبلكم يتعبد ويعتزل الناس. Цхьа стаг хилла боху вай уммат тӀедале хьалха, нахах а къаьстина, наха юккъе валар наггахь бен доцуш, Далла Ӏибадат деш, Делан дика стаг, Делан дика лай хилла-кх иза. Далла Ӏибадат дар бен кхин болх ца хилла цуьнан. Ша цхьалха висий, шен заман, шен азкарш деш, шен зикраш деш, Далла Ӏибадат деш стаг хилла боху цо иза. فأحبته امرأة غوية, цхьана боьха зудчунна, нахаца лелаш йолу зудчунна и галваккха дагадеана-кх. فأرسلت إليه جارية. Цо хӀун дина? ЧӀогӀа товш безамехь зуда хилла аьлла дуьйцу цо иза. Цо шен гӀарбаш яхийтира боху цунна тӀе, лай ю иза. أن تدعوه لشهادة, хьавола ала цуьнга шен хӀусаме аьлла. Цхьана тешаллина везаш ву шена аьлла. فجاء البيت, хьавеара боху миска. ودخل معها, оцо яийтина йолчу оцу зудчуьнций чувелира иза. فكانت كلما دخل بابا أغلقته. ТӀаккха чоьхьа волушшехь, цунна тӀехьа неӀ къовлуш, неӀ къовлуш чувигира цо иза. حتى وصل إلى امرأة وضيئة، أي حسناء جميلة. Оцу зудчун уллера хьавалийра цо иза. جالسة عندها غلام وإناء خمر. Охьахиъна хиллера и зуда. Уллехь цхьа лай волуш, уллехь къаркъа а долуш, корта бахош йолу хӀума а йолуш, жӀов тухуш йолу хӀума а йолуш уллехь. فلما رأى أنه لا بد له من أحد هذه الأمور، فقالت له, оцу зудчо элира цуьнга, يعني فقالت هذه المرأة لهذا العابد: ما دعته لشهادة، وإنما دعته ليقع عليها، أي ليزني بها، أو يقتل الغلام، أو يشرب الخمر. Ша хьо тешаллина я кхечу хӀуманна кхайкхина вацара хьуна. Ша хьо шеца зина дайта, я хӀара шен лай гой хьуна, хӀара лай вен веза ахь, я шеца зина дан деза ахь, я хӀара корта бахош йолу хӀума мала еза ахь. Кхо хӀума ду хьуна, оцу кхаьннах цхьаъ дан дезар ду ахь, аьлла тӀедиллира боху цо. فلما رأى أنه لا بد له من أحد هذه الأمور, оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума ца дича шен кӀелхьарвалар хир доций шена хиъча, تهاون بالخمر. Малар мер ду ша, иза атта хийтара цунна, вукху шиннал а. Малар мер ду-кх ша аьлла, корта бахош йолу хӀума, жӀов тухуш йолу хӀума и лелийра цо. فشرب. ТӀаккха хӀун хилар? فسكر. Хьекъал чуьра велира иза, жӀов кхийтара цунна. ХӀун хилар тӀаккха? ثم زنى بالمرأة, оцу зудчунна зина дира цо. وقتل الغلام, юха и кхоалгӀа и вен везаш волу кӀант вийра цо. قال أمير المؤمنين عثمان: فاجتنبوا الخمر. Ва нах, и ю-кх малар, и ду-кх корта бахош йолу хӀумано деш дерг, гена довла цунах. فإنها لا تجتمع هي والإيمان أبدا. Корта бахош йолу хӀума, жӀов тухуш волу стагехь ийман, и хӀума цхьаьна гулдала йиш яц, элира цо. Цхьаьна гулдала йиш яц иза. فاجتنبوه, гена довла, ларло, элира цо шен заманчу болчу нахе. Цундела тахана вай кхайкхам бу, вай нах бу уьш. Паркашкахула буьйсанна чу а ца боьрзуш, буьйлабелларш бу уьш. ЖӀов тухуш, ка яьллачунна буй тухуш, тӀара а тухуш, нисделчи, Gefängnis, проблема йоцуш, дӀалелаш бу уьш. Цундела оцу нахе вай кхайкхам бу: اتقوا الله. АллахӀ Делах кхера, ва нах. АллахӀ Делах кхера. Юхадовла. Тоба де. فمن تاب تاب الله. Тоба динчун АллахӀ тоба къобалдеш ду. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, вай дӀа ма хоуьйту, пайхамара аьлла долуш долу дашца, и хӀума лелош хир ма вац стаг, шегара ийман шена тӀера дӀайоккхуш йолу коч санна, и цкъа хьалха дӀадаьккхиний бен лелор ма дац цо иза. ХӀунда аьлча пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, аьлла дош ду шуна: لا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. И корта бахор ма бац оцу стага, шена жӀов тухур ма яц и Делах тешаш муъмин стаг волуш, и молчу заман чохь. Ма боккха кхерам бу и, хьовсийша. Цкъа хьалха дин чуьра араваьллий бен, шена тӀера дӀайоккхуш йолу коч санна, шегара долуш долу ийман цкъа охьа а диллиний бен, тӀаккха бен цо жӀов тухур ма яц. Пайхамара и аьлла хилча. И тоьар ма ду кхин хӀума а ца хилча. Пайхамара вайга кхера ма аьлла шайн дин чуьра арадовларх кхералушний юха цӀерга дахар санна, кхералушний баьхна вайга пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, оцу корта бахоро кхо направление зе ду ахь дохьуш, кхо drei Richtung. Хьалхарниг نقص في الدين, хьайгара дин ду ахь дӀадоккхуш, хьайгара дин ду ахь эшош, динах вохуш, дин хьайгара дӀадоккхуш, и бохург хӀун ду? ЖӀов тоьхна стаг маьждиге ма ца вогӀу. أستغفر الله, вайна-м хезна шуна. ЖӀов тухуш берш маьждиге богӀуш бу аьлла, хаам бина вайга тӀебаьхкинчара. Маьждиге богӀу, рузбане богӀу, юха цул тӀаьхьа жӀов тоха дӀа а боьлху, бохуш хезна. أستغفر الله, вай леш тахана. Дин стагера дӀадоккхуш, оццул эхь доцуш, муха вер ву стаг? Делан хӀусаме вогӀу иза, юха жӀов туху цо. Делахь, Делан хӀусаме ма вола боху маьӀна дац вай иза. Амма Делан хӀусамехь шена и хезаш а долуш, юха цу метте жӀов тоха муха воьду и стаг? И ду вай дуьйцуш дерг. Цундела уггар хьалха оцу стагера дин, стагехь долу дин эшош хӀума ю и корта бахош йолу хӀума. ШолгӀаниг ضرر الخمر في النفس. Оцу стеган шен могушалла талхош хӀума ю иза. И бохург хӀун ду? Шен нафсий, шен сина цамгар кхетар ю цунна. Сина цамгар ю, хала хӀума ю иза. Цуьнан дарба хала ду. Даиман оцу тӀехиъна волу стаг, и шегара долуьйтуш волу стаг, корта бахош волу стаг, сина цамгар хир ю цуьнан. Цуьнан маьӀна хӀун ду сина цамгар бохург? И хӀума ша ца дичи, даиман саготта хир ву иза. Даиман балехь хир ву иза, гӀайгӀане хир ву иза, сингаттаме хир ву и тӀехьаьжчи юьхьтахь, сингаттаме гуш хир ву иза. И хӀуманах ша, цунна тӀе ца вахча, и хӀума юха ша ца дича. КхоалгӀаниг ضرر الخمر في المجتمع. Юкъара хьал ду цо талхош. И жӀов тухуш волу стаг ша шена зе дина Ӏад Ӏаш валахьара-м, иштта чӀогӀа дуьйцур ма дацара ислам дино, цо юкъара хьал ма ду талхош. Тахана хӀунда ду юкъара хьал талхош? Оьзда воцуш волуш ву и стаг. Цхьа а гӀиллакх доцуш стаг хуьлуш ву цунах. Адамна тӀекхаьчча бийца мотт бац цуьнан. Адамца лело юкъаметтиг яц цуьнан. Эхь дац цуьнгахь. ХӀуъу дала тарлуш ву иза, ямарта стаг хила тарлуш ву иза. Тешаме стаг вац иза, ойла еш, тешаме стаг вац иза. Шен чохь тешаме вац иза. Оццул кхераме стаг ву, хӀунда даиман корта жовтах лелаш ма ву иза. Цунна ша хӀун леладо ма ца хаьа. ХӀунда корта хьекъал дӀадахана ду цуьнан. Бежанийн хьоле ваьлла ву иза. Цундела, лераме бусалба нах, فاتقوا الله, АллахӀ Делах кхера. واسألوه العصمة. АллахӀе лардар деха оцу боьхонах шаьш, лардар деха. АллахӀе деха дезаш ма ду вай, и санна долуш долу вонах, я АллахӀ, со ларве ахь аьлла. من كبائر الإثم, даккхий къинош ма ду уьш тахана Ӏеламнехан цхьанне разногласи йоцуш. Къаьсттина бивайза далилаш долуш, Къуръан чохь, суннатехь, пайхамар хьадисашкахь баххаш болуш. فسبحان الله. وتعاونوا على البر. Вовшашна гӀо деш. И санна долу вайна хааделча, гой шуна, хӀокху даханчу къинойх вайна тӀе ши стаг, жима ши стаг веана. Шайна уьш бойза, дуккха и бераш бойза шайна. Делахь, алхьамдулиллахӀ, шаьш тоба дина, шаьш дохко а дойла, таханчул тӀаьхьа шаьш царна хьехар дийр ду, шаьш уьш тӀекхойкхур бу. И ду иза, تعاونوا على البر والتقوى. Вовшийн гӀо деш, дӀадаха дезаш ду вай. Вовшийн насихьа еш. Уьш муьлш бу, уьш нахала бахар, церан цӀераш яхар, и дац вайна коьртаниг. Оццунах лардала деза вай. Хьайн бусалба вешех даьлла долу хӀума, иза кхайкхадар, шен цӀарца вийцар, иза кхана Ӏуьйре стаг юхачу цунна чу догӀур долуш ду и хӀума. Нах вай буьйцуш берш юкъара нах бу. Вай дог лазар ду иза. Цундела вовшийн гӀо деш хила дезаш ду вай цу тӀехь, доӀанаш деш хила дезаш ду вай. АллахӀ Деле доьху вай: اللهم جنبنا منكرات الأخلاق. И санна долуш долчу боьха оьзда доцучу гӀиллакхех Дала лардойла вай. والأعمال والأهواء. Оцу дегӀан марзонашна Далла Ӏеса хуьлуш йолчу оцу вочу Ӏамалех Дала лардойла вай. ووفقنا للتوبة النصوح. АллахӀ Дала бакъ долуш долу тоба дан дагадоуьйтийла вайна. والإنابة إليه. АллахӀ Шега дерза дагадоуьйтийла вайна. واغفر لنا ولجميع المسلمين إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. АллахӀ Дала массо а бусалбанех дуьненан еа маьӀӀехь АллахӀ Дала хьал тодойла. اللهم احقن دماء المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.